È sa'at samangkèn panèka, nomor sèttong angka' tapak sè bâkkelèpon dhâri Dhisa Lu'-Ghulu', pimpinanèpon Bapak Fauzan sè ghântheng, kalabân Belibis Potè, aropa'aghi bâkkèl dhâri Dhisa Pojhân Ghâlemmang, pimpinanèpon Tarètan Zaini sè ghântheng. Ngèrèng maso'. Ngèrèng maso'. Pakalowar, pakalowar. Sè bâkkelèpon dhâri Lu'-Ghulu', pimpinanèpon Bapak Fauzan sè ghântheng, è ka'emma Belibis Potè, pimpinanèpon Bapak Zaini, aropa'aghi bâkkèl dhâri Dhisa Pojhân Ghâlemmang. Nèka angka' tapak ampon maso' ka sini. Nèka. Bismillahirrahmanirrahim. Mandhârân kedua belah pihak, ya antaraèpon Belibis Potè sareng angka' tapak èparèngana jhâjhâ, bhâlujhâ, tor rajâ, tor palèman kalabân salamet sadhâjâ. Ghi. Ngèrèng maso'. Bismillah. Bismillah. Ngèrèng. Tarètan Wini, siap-siap Tarètan Wini. Ghi. Kaangghuy Lutri tempat. Mon pon dâpa' sadhâjâ. Mon pon dâpa' sadhâjâ. Ngèrèng ofisialèpon ka panitia, menawi. Ka panitia. Ofisialèpon ka panitia. Sè lempar ke atas, iyâ. Pèssè. Bâlâ kamma sampèyan, Pak. Bâlâ dâjâ polè, iki ngèrèng. Betul. Ya. Iyâ. Dan sè ghellâ', ghi, dan sè ghellâ' kènga'è. Sènga' panitia ta' ollè. Pak, napa nèka mon nèka kalabân bismillah, insyaallah salamet, ghi. Tapi kalabân bismillah, berdoa kepada èpon sè Belibis Potè. Ghi, coba boleh. Hajar, Bos! Hajar, Bos, tanpa teguh! Hajar, Bos! Ji, ji. Sini. Pak Ji. Ka sampèyan, Pak Ji. Hajar, Bos! Jhâ' pangalakoan. Jhâ' pangalakoan jalan. Ghuna'aghi. Jhâ' pangala mata, jhâ' pangala sèngè'an, jhâ' pangala ocolan. Ghulâ tadâ' sè kamma, sè kamma, ismè maaf. Jhâ' pangala bukaan, jhâ' pangala ocolan. Mènta la ngolèyaghi. Baik. Manabi, hah? Roko', Pak, nyaman, ya. Iyâ. Siap, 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 siap. Mon pon siap angkat bendera. Mon ghi' ta' siap, jhâ' lun angkat benderana. Polana mon pon ngangkat bendera, bi' ghulâ pastè èbitong. Nah, iyâ, siap, siap. Siap, siap. Iyâ, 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 bagus. Bagus. Siap, siap. Iyâ, jhâ' manabi ampon siap angkat bendera èpon. Ghulâ ta' onèng nyamana. Sapa nyaman, Bos? Sapa nyaman? Nyaman bân sapa kok ta' tao, jhâ'. Arif. Alif. Tarètan Alif manabi ampon siap angkat bendera èpon. Tarètan Lè' Nurul manabi siap angkat bendera èpon. È lao' bâdâ Nurul, è dâjâ bâdâ tarètan Alif. Lah, nèka. Ta' èpangghi tarètan è kamma sè jhâjhâ, è arè samangkèn panèka. Napa? Belibis Potè bâkkèl dhâri Dhisa Pajhudhân Dâlemman, otabâ èpon angka' tapak sè utusan èpon tarètan Paosan dhâri Lu'-Ghulu'. Manabi ampon siap, angkat bendera èpon. Manabi ghi' ta' siap, jhâ' lun angka' sabellunna. Lah. Ngèrèng. Iyâ. Ngèrèng, èdhâ'âri ghâllu, dhâ'âri aèng. Bismillahirrahmanirrahim. Alif angka' bhenderana. Manabi ampon siap, Tarètan Nurul angka' bhenderana. Iyâ, iyâ, siap, siap. Manabi ampon siap, angkat benderaèpon. Kadhi napa, Tarètan Alif siap napa bhunten? Kadhi napa, Tarètan Nurul siap napa bhunten? La nèka ampon sudah mengambil ancang-ancang antara Tarètan Alif sareng Tarètan Nurul. Ya, bi' kaulâ èbittonga. Siap, siap, bagian waktu. Siap, siap atau tidak? Oke, berarti siap, ampon siap. Tarètan Alif juga siap. Sudah. Maka èbittonga kaulâ. Lima, lima, empat, empat, tiga, tiga, dua, dua, satu, satu. Iyâ. Iyâ. Di Hotel. Iyâ. Politis Hotel. Tunggu, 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 tunggu. Iyâ, tunggu, tunggu, tunggu. Iyâ. Lu kok apa, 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 apa? Iyâ. Iyâ. Makin ditunggu 5%. 5%. 10%. Unggul 10%. Iyâ. Naik ke 12%. Politis Hotel naik ke 12%. Waktu berjalan 1 menit. 1 menit. 1 menit waktu berjalan. Siap. Iyâ. Unggul, dâ' ka angka kapat sè unggul. Nah. Parah. Politis Hotel berjalan 15%. Sudah. Sudah 15%. Ada 15%. Keunggulan bâdâ neng Politis Hotel. Keunggulan bâdâ neng Politis Hotel. Waktu ajalan 2 menit. Ini apik betul. Ini apik betul. Iyâ, parah. Parah, parah. Ajalan di bawah persen. Iyâ. Ajalan di bawah persen. Politis Hotel unggul 20%. Politis Hotel unggul 20%. Iyâ. 20%. Unggul 20%. Politis Hotel. Waktu ajalan 2 menit. Iyâ. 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 Cepat, cepat, cepat. Cepat, cepat. Iyâ. Cepat, ya, cepat. Ayo, cari, cari. Mana? Ajalan 22, ajalan 22. Ajalan 22% apa? Iyâ. Mana pendukungnya? Angkat tangan. Iyâ. Mana pendukungnya? Iyâ. Satu. Ajalan 1%. Ajalan 1%. Ajalan 1%. Luar biasa. Luar biasa. Luar biasa. Ngèrèng, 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 ngèrèng. Angkat tangan. Bâli tello polè, angkat tangan. Bâli tello polè, angkat tangan. Tidak bagi, angkat tangan. Tidak bagi, angkat tangan. Lah. Tarik, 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 tarik. 35%. 35%. Hampir 40. Hampir 40. Iyâ, hampir 40%. Belibis Kote unggul 40%, Pak. Iyâ. Angkat tangan, tarik, angkat tangan. Hampir 50%. 52%. 52%. 52%. Angka dapat ketinggalan 52%. Pencapaian yang sangat luar biasa. Ayo, tarik, Pak Nurul, tarik, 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 tarik. Ayo, panetral boleh, Lek. Panetral, Pak Nurul, Lek, panetral. Iyâ. 55%. Maso' ka 60%, ampon. Maso' ka 60. Maso' ka 60%. Iyâ. Aduh. Aduh. Abâli polè ka 55, ampon. Ajhâlân ka 60. Ajhâlân ka 60%. Ajhâlân ka 60%, ampon. Ghi. Nah, nèka. Ajhâlân ka 60%. Waktu berjalan 5 menit. Waktu berjalan 5 menit. Perang Sampèyan unggul di 70%. Nah, unggul di 70%. Maso' ka 71% ampon. Iyâ. Luar biasa dari Tarètan Fauzan. Iyâ. Nah, maso' ka 80%. Maso' ka 80%. Iyâ. Maso' ka 80%. Ayo bertahanlah. Bâkto ajhâlân 7 menit. Bâkto ajhâlân 7 menit. Ampon unggul di 82%. Iyâ. 82% unggulnya. Ayo bertahanlah. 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 Silakan kita lihat dulu. Ditarik. Ditarik, ditarik, ditarik. Angka dapat. Iyâ. Angka dapat masih ketinggalan di 85%. Iyâ. Angka dapat ketinggalan di 85%. Belibis Potè masih unggul. Masih unggul Belibis Potè. Iyâ. Bâkto ajhâlân 8 menit. Bâkto ajhâlân 8 menit. Iyâ. Siap, siap. Ayo. Angka dapat bertahan. Waktu berjalan 9 menit. Waktu berjalan 9 menit. Bertahan, bertahan di 95%. 95%. Belibis Potè lawan Solo Lebak Persen. Ampon, memang ta' aghuli. Waktu ta' aghuli, ya, antara penjaga laut. Para' 100%, ampon. Para', para', ampon. Maso' ka 96%. Tinggal satu langkah lagi. Tinggal satu langkah lagi. Waktu 10 menit. Waktu 10 menit. Waktu 10 menit. Masih di 98%. Masih di waktu 98%. Luar biasa. Luar biasa. Amazing, amazing. Amazing, amazing, amazing. Iya. Terima kasih kepada Kak Polsek. Terima kasih kepada Bapak Zaini, Bapak Alif, ya. Maka kalabân jelas ampon juara sèttong èkaandi' Sakageni, juara dua èkaandi' Belibis Potè, juara tello' èkaandi' Angka Tapet. Iya, mator sakalangkong. Mator sakalangkong. Sampai jumpa malam Senin bersama Tasya Rosmala. Iya. Iya, mator sakalangkong, mator sakalangkong, mator sakalangkong. Nah. Dhâddhi, tan-tarètan sadhâjâ, ka'dinto ampon lastarè juara satu Sakageni dâri Prenduan, pimpinanèpon Bapak Mubarak sareng tarètan Baidai. Tor nomor dua èpon, èngghi panèka Belibis Potè, pimpinanèpon Bapak Zaini sareng tarètan Alif sè bâkkèl dâri Dhisa Pajudân Bâluman. Tor juara tello'èpon èngghi panèka dâri Angka Tapet, pimpinanèpon tarètan Fauzan otabâ tarètan Alè Nurul sè mendhâlèpon dâri Dhisa Luk Bulu. Saka'dinto tarètan lomba tari tambang è sorè arè mangkèn panèka, tor dâri bhâdhân kaulâ pribadi. Tor dâri bhâdhân kaulâ pribadi, atorraghina mator sakalangkong ka sadhâjâ para peserta, sadhâjâ para simpatisan, sadhâjâ para penonton sè ampon berpartisipasi di jalannya acara lomba tari tambang kemerdekaan di kawasan Kalèbun Gala-Gala, Pajudân Bâluman. Akhir kata dari kami, billahi taufiq wal hidayah, war ridha wal inayah. Summa assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, Sakageni, pangèrèng dâri Sakageni, mon maèna polè torè. Sebagai rasa bersyukur kita kepada Allah, bersyukur mè' maèna polè, sè karaton, hi putra karaton mè' maèna polè, ngèrèng, ya torè, ghi' bâdâ bâkto. Nah, nèka hadiah è malem Senin, ghi' bersamaan dengan Salam kemerdekaan, Pak. Konser kemerdekaan. Semua pemain hadir, baik dari Prenduan, dari Luk Bulu, dari Bâluman, tor jhughânan. sè dhâri Gundil, ghi, Gundil, Somalan nèka pun hadir meramaikan konser kemerdekaan Republik Indonesia. Bagus, kalangkong semuanya. Iya. Ada. Torè Sumbersari maso' polè ka lapangan.